kaisuk nala pati kita bin nog rok nai ni राजानि सामुं खाने र राजा दा इखाय जों राजानि सामुं मा खैदा Nini bố sai hai. busuk kising bisik Raja đây kan ngapa fayu sung hai. Ate. dari kising bisik ke pakai kita 어 itu 마카이 감다 꼭꼭 나 세마 얘기? 감사 mesin ni 아 ini boleh sampai 125 besar nai jadi bin nog kau राजानि 꼭 मान मानो 다 기자 먹 기자 기자 마만 거 꼭 참아야 jaga tong-tong 누 राजा 동마 자게 소야 우 아고도 라오세 राजा 동마 자가 아기 tlangya nin pura non tlangya thana ngai no thana musun tona bla ngai no sini raja no bora nuru khaza Nini nana damo. bora nuru khno berai phina baba age para berai phina apno nuru khata no buka to bora nuru sanga dabranta tiap umungan hai da ada sina Guys, wong nona muti di bayan do, muti bari bayan sika. Guys, non nungje nok sanmane nok. Sin chairman non nong i jaga ni chairman no. Sung tabuk sai kelang nai. Monong no jepru nok phayo, wapu nok no nok rinai. Sika, ati ade wana na. Hambai. Sung tini puro badla bari ni isen parau phayo sini nabra agi sipai kesam sini Maharaja Bir Bikram ni amul ni je sipai bo 1909 bo sipai ingmani gai sung khanaka koidin sigang bini bihik tagbo kathang tong hoinai sung tini ro phai malaijak bin ingko bai bo nana bai phai sung malaikha kokko mo saka kahang kam kok saka bo sinagi Maharaja Bir Bikram amulni je borok samung khai phelemani tanglaimani aborok sung bebakno khanalaikha ge sung bono phai sungka nana nung kita musung ko hine sungbono phai sungba gya bosaka bokun sanya ang sudu thuya sin sigang nokisa kaham go tong thanam sungo ngai bote sawo abon loge jodi bisna jodi kaham bang khaiba sung norok bisna ano kaisa abo rimang kaisa uni bosno sanga ngai sung sini o badlabari ni sini chairman botongo sung bobo saka bobo kawrika nok ge abo to kisa government rupri khanago ngai jepru puila phayo bo nijibo kok bai thangrika sini nananan borinai ngai jebo je suno je thutai jaga je bisna ni kok samani ngai sungabo sung kok sablai palkhai mo talni bisingono sung bono bisna kaisa kaham kai bono sung ro tui khana babe sungabo saito lonai sungabo nuti kok sugo bi salawi mo bisilaya sung mo talni bisingono sung bono bisna ni tui khane hingga tako okron nang te kaisa kok sungna musungo je chini sakra jok thajingo sai khana rekha bo Maharaja no thiyani sagang naina musung jago hine abo norok bin musung mano supung nai danas bo mahayni norok bansu na sa abo to ang thasing bo saka jodi network jodi ro sufficient network tongkai ang thasing bo bogram ko khaine ka bograni call ro sung call habimiya sung bograno ang sana hin to mani mane jodi call isi khai kai bino sung call habimaliya video ko at least mane bono video call khai pano sini raja bai sini bogra bai kisang bono kok sarna hin to mani network maya ni bagai ang kok sari mile dukito tefono sung sai tongnai sung bograno sanai bo jate je saka bono phaiwi bono bini mukang phai phru thangbai ton bini je musung mani sung bini musung mano jodi success khaima hakai bini musung mano bono jon phunungma hakai
sin bo kaham nai sin bo agaro borok kaham bo phainai tabuk main ke bo phaime ni karon ke sara gono world no jotona pandemic ni jora covid ni jora on bagai bo phaimi ang toka je সময় covid painai corona painai bo apro ke jes kon phainai sungabo sungbono bo koinai